Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aracımda ForScan ile yaptığım bir değişikliği sizlere göstermek istiyorum. Elbette ben bu değişikliği daha önce yaptığım için sizlere sadece gidiş yolunu göstereceğim ve neyi seçmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Yani göstereceğim. Siz de video sonuna kadar izleyip işlemleri uygularsanız aracınızda da çalışmasında bir sıkıntı olmayacaktır. İyi seyirler.